Hey, Yusu. Maria. Maja poos! Paremal on veel väike putka. Sai ära see tüüp, ma arvan. Sai ära või? Jah. Ei lohe. Tuna, ma läksin pre-fire'iga välju praegu. Oota, ma Andreas, kontrolli seda maja. Muutan nurka. See on maas. Okei. Okay. Tahad kohe minna? Ma panen katte peale ja liigu edasi. Oota. Jälgi, et paremal ei oleks. Andreas, vaata paremal. Okei, okay, liigu. Ma vaatan otsa, vaata paremal. Mhm. Avad ise või? Hei, mine nurka, sa saad ilusasti. Kõra, siin on otsa kohta. Oota. Siin on, siin on! Oota, ma lasen ära automaatiga. Jah, avage kaugemalt nurka! Ruttu, ruttu, ruttu! Sain vist. Pihtas! Andreas, ruttu avab, siin puu taga! Mul üks relv ei ole. Tule vastu! Tubli poiss, Tim! Näen! Liigu paremale! Sai ära! Ma olen oma jääle peale ära karjunud juba. Sa pead rogumata. Ka peal, otsi! Maas! Selle taga, kaugel! Kus kohas? Näite suund, näite suund! Kaugel suunde tagas mõõd. Ei liiga kaugel. Pihtas! Majas või maja sinne pealt. Andre! Kura, kas sa tuled ka? Pihtas! Kõrg tule filmi seda. No. Nii. Kas see on hea? Jord. Sees! Jäägi! On siin midagi katta? Ma ei tea. Läheb, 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 läheb! Ta siit poolt. Anna. Andreas jäi väikse putke juurde. Ta sai surnud. Andreas sai ära minus. Vidíš, kto to? Jo. Čas. Máme krvel.
Rain, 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 ümber pöörd, ümber pöörd. Rain, selle taga. Selle taga. Liigu paremale, liigu paremale. Margus on ka kuskil, nii et jälgi, mida lased. Margus, teeb actionit, mine natuke peale. Rain, vasak, vasak, vasak! Vasak! Mul on kaamera, tule ja vaata pärast! Sa lasid kas vasakule või paremale, aga minule pihta sa ei lasnud lähedale ka mitte. Ei ole. Kohe näeme, kes tõuseb. Jooksid paremale. Ma lähen paremalt. Maas! Liikuge minuga kaasa!
Kaks maas! Kaks maas! Üks keskel alles! Hoian tuld! Liikus ära! Üks sel! Teile liigub peale! Peep, asu koht! Sain! On meil keegi veel vasakul või? Liigu jurmalt vasakule, praktiselt tee äärde välja. Double 07, on the job. Ees on kaks pikki vähemalt. Kust kohast? Veel vasakule, selle aega vall. Üks maas. Need on need, kes surnuvalast tulid. Kas kellegil salve on? Viska üks, mul on viimane. Viska. Mul on ka viimane. No, okei. Teeme reorgi või? Aga teeme selline puhtaks. Siin on neil surnuvalast, neil teised pool seda kõik. No jah, no. No aga neil on ainult kolm korragi elu, no. Lõpuks saad otse. Teine variant on maja tagant minna. Paremalt poolt täiesti. No seda mõtlesingi, et läheks paremalt poolt. Okei, lähme. Prooviks seda puumaja. Ei ole seal samas, no. Ära tule. Tule. Sina. Mingi koomik on mäe nurgas. Alla on ma karda vastane. Nii et võta ette vaatlikult. Praegu liilu. Mine liitsalt mööda ja. Lampi saad alla vajutades. Kaitse! Lähme ära.